Santiago habla sobre un hombre que fue muy usado por Dios, que hizo cosas sorprendentes en la antigüedad, en el Antiguo Testamento. Este profeta llamado Elías fue un hombre respetado en sus tiempos. Fue un hombre que lo que él oraba y lo que él hablaba, Dios lo hacía. Fue un hombre muy reconocido delante de Dios y delante de los hombres. Y donde Elías se movía, ahí Dios se movía también. Alguien dice amén. Eso era algo increíble, cosas sorprendentes sucedían. Donde Elías estaba, habían cambios, habían transformaciones. Elías fue uno de esos hombres que hizo cosas sobrenaturales. Se tiró encima de un muerto y resucitó. En una ocasión se quitó un traje que andaba y golpeó las aguas del río, y el río se partió en dos, el Jordán. Un día se presentó a la casa de una viuda que se estaba muriendo de hambre, ella y su hijo, pero su sola presencia en Dios hizo que el aceite y la harina no escasearan. ¿Alguien dice amén? Estamos hablando de un hombre que lo que él decía, eso se hacía. Y es interesante que Elías se movía porque había algo en él. Y hoy podemos preguntarnos qué era lo que hacía que Elías tuviera victorias. ¿Qué secreto tenía Elías? O más bien, ¿qué parte de las cosas que Elías hacía podía darle victoria a Elías? Y quizás también nosotros podamos caminar de esa manera y podamos también tener victorias en nuestra vida. Uno de esos secretos que Elías tenía tiene que ver con la oración. Pero dígale al que está a su lado: pero no era una oración común. Dígale ahí a algún vecino, dígale: sí, pero no era una oración común. ¿Me sigue? Amén. Era la intensidad con que Elías oraba. Era la perseverancia con que Elías oraba. Era el misterio con el que Elías oraba. Era la determinación con que Elías oraba. Él oraba en la voluntad de Dios, y la oración de Elías afectaba el corazón de Dios. La oración de Elías tocaba el corazón de Dios. La oración de Elías hacía que Dios se moviera donde Elías se movía y que las cosas fueran transformadas. ¿Alguien dice amén? Era una oración, dice el apóstol Santiago, ferviente. Y cuando buscamos cómo definir la palabra ferviente, se traduce como algo que es de manera permanente, constante, perseverante. Amén, ¿está aquí conmigo? Era una oración, dice, de esa manera, ferviente. Pero Elías era diferente a nosotros. ¿Qué dice Santiago? No, dice, era sujeto a pasiones como las nuestras. O sea que era un hombre como nosotros, que tenía problemas como nosotros, que enfrentaba situaciones difíciles como nosotros, que un día se mostró poderoso y vencedor, y más adelante todo miedoso, escondido en una cueva porque lo iban a matar. Y así nos pasa a nosotros. Un día andamos sacando pecho porque todo va bien, pero otro día estamos con el moco caído. ¿Sí o no? Elías, dice, era un hombre sujeto a pasiones como las nuestras. Pero dice, pero Elías. Y lo que está haciendo el apóstol Santiago aquí es
dando una palabra a la iglesia y cómo la iglesia puede vivir saludable, y les está diciendo: si alguno está triste, vaya ahí, ore, y si alguno está alegre, cante alabanza, y si alguien se enferma, llame a los líderes y ore. ¿Alguien dice amén? Santiago le está diciendo a la iglesia cómo debe una iglesia poder estar saludable a través de la oración. Y entonces él dice: bueno, aquí hay un ejemplo. Les voy a dar una referencia de alguien de la antigüedad, un hombre llamado Elías. Y usted puede ir a Primera de Reyes 18 en adelante y puede ver todo lo que Santiago está refiriendo de Elías. Elías, dice, era un hombre que oraba fervientemente. Él oraba y las cosas sucedían. Elías entonces persistía en la oración, permanecía en la oración. ¿Alguien dice amén? Él abrazaba la idea de que lo que Dios decía, eso iba a suceder. Él se aferraba a la idea de lo que Dios le había dicho, lo iba a cumplir. Él se agarraba de lo que Dios le daba a él en oración, eso iba a suceder. Nada lo hacía desistir. Él no dejaba de creer, a pesar de las adversidades, a pesar de las circunstancias, a pesar de que la gente quizás se levante en contra. Nada hacía que Elías dejara de creer. En otras palabras, él estaba como alguien firme, como cuando Jesús dice: aquel hombre que edificó su casa sobre la roca, y que venía lo que venía, pero no la podían botar, porque tenía un buen fundamento. Así estaba Elías, tenía un buen fundamento en lo que Dios iba a hacer. Oró para que no lloviera. ¿Y qué pasó? No llovió. 3 años, 6 meses. Y luego volvió a orar para que lloviera. ¿Y qué pasó? Llovió. ¿Será que el apóstol Santiago, a través de esta palabra, nos está queriendo decir algo a nosotros? Como cuando él dice que una vez que Elías oró, la tierra dio ¿qué? Fruto. ¿Será que el apóstol Santiago nos está tratando de decir a nosotros que como líderes, como padres, como esposos, como emprendedores, empresarios, como matrimonio, será que el apóstol Santiago nos está queriendo decir que si no estamos dando mucho fruto, será porque es que estamos pobres en la oración? ¿Será que el apóstol Santiago nos está diciendo que si queremos que nos vaya bien en el trabajo, ya sabemos qué hacer? ¿Será que el apóstol Santiago nos está diciendo: si querés que a tus hijos les vaya bien, ya sabes qué hacer? ¿Será que el apóstol Santiago nos está diciendo: si queremos crecer espiritualmente, si queremos madurar espiritualmente, ya sabemos qué hacer? ¿Será que el apóstol Santiago nos está queriendo dar a entender que si queremos llevar frutos, ya sabemos qué hacer? ¿Y qué es eso? Oración, pero no una oración común. ¿Será que el apóstol Santiago nos está diciendo: ¿quieres ver respuesta en eso? Entonces ora, sigue orando y no dejes de orar? ¿Alguien dice amén? ¿Será que es eso lo que el apóstol Santiago nos está queriendo decir esta mañana? Santiago dice que la lluvia vino después que el hombre de Dios oró. ¿Me está siguiendo aquí? ¿Será que Dios le está hablando a alguien esta mañana? Amén. Siempre hemos recordado esto, que Dios no responde a nuestros problemas. Siempre hemos dicho: Dios no responde a nuestra necesidad. Dios no responde a nuestra sabiduría.
Dios no responde a nuestra fuerza humana. Dios no responde a qué tanto conocimiento nosotros podemos tener. ¿Sabe a qué responde Dios? A rodillas y corazones que se quebrantan delante de su presencia. Amén. Dios responde a corazones que se humillan delante de su presencia. Y esta mañana, hermanos, si usted agarra esta palabra y recibe esta palabra, le aseguro que usted va a salir de este lugar y va a ir a su casa y va a comenzar a provocar cambios en su vida. Y va a comenzar a hacer cosas que no estaba haciendo, y por ende va a comenzar a ver cosas que no estaba viendo. ¿Alguien dice amén? Usted va a tener la oportunidad de testificar. Mire lo que le estoy diciendo. Si usted esta mañana entiende esta palabra, y espero en Dios que tenga el entendimiento, el discernimiento, que el Señor se lo dé, y usted pueda recibir esta palabra, de aquí a fin de año usted va a estar testificando. ¿Alguien dice amén? Mire bien, escuche bien lo que le estoy diciendo. Desde hoy hay cosas que van a comenzar a cambiar en sus vidas. Desde hoy el Señor va a comenzar a hacer cambios, José. Ya lo está haciendo el Señor. Amén. Vamos a experimentar cambios. El apóstol Santiago hace referencia a un acontecimiento que sucede en la antigüedad, donde Elías menciona la lluvia, donde Elías se presenta delante de un rey muy malo llamado Acab en el monte Carmelo. Usted puede ir a Primera de Reyes 18:41 y en adelante usted lo puede leer. Pero en el capítulo 17 Elías se presenta a Acab y le dice a Acab: vive Jehová en cuya presencia estoy, que por mi palabra, traducido, que por mi oración. Una vez más, él se presenta delante de Acab y le dice: vive Jehová, en cual dice su presencia soy, que por mi palabra, pero lo que le está diciendo es que por la oración que yo estoy haciendo, no va a llover por 3 años y 6 meses. Entonces le dice también: y va a volver a llover solo cuando yo vuelva a orar, solo cuando por mi palabra, por mi oración. Así que los cielos se cierran. ¿Por cuánto? Por 3 años y 6 meses. Elías no está divagando. Elías está diciendo lo que el Señor le ha dicho a través de la oración. Elías está transmitiendo lo que el Padre le ha dado a él a través de la oración. Y aquí esto es importante: el Padre no ejecuta lo que él quiera, sino es hasta que ora. ¿Está aquí conmigo? ¿Me está siguiendo? El Señor, dice Jesús, le dijo a los discípulos: lo que aten en la tierra será atado en el cielo. Es decir, que hay cosas que van a ser autorizadas en el cielo, pero antes tenemos que activarlas aquí en la tierra. Hay cosas que no van a venir de allá arriba hasta que sean activadas aquí en la tierra también. Pues si lo que se ha desatado en el cielo será desatado en la tierra. Entonces hay cosas, hay respuestas. Escuche bien: hay respuestas que ya Dios las tiene listas. Hay respuestas que ya Dios las dio. Hay bendiciones que ya Dios las puso en la mesa, está lista. Pero no la vamos a recibir del cielo aquí en la tierra, así que aquí en la tierra no activamos. ¿Y cómo lo hacemos? El Padre no ejecuta la lluvia, sino es hasta que aquí en la tierra el siervo de Dios, el profeta, ¿qué hace? Ora.
Entonces hay cosas que Dios ya las respondió. Hay respuestas que ya Dios te las dio. Hay bendiciones que ya Dios te las dio. Pero se activan aquí para que las podamos recibir a través de la oración. 3 años, 6 meses duran los cielos cerrados. Y Elías se encuentra al rey Acab y le dice: ciñe tus lomos, sube, bebe y come. ¿Por qué? Toma tu carruaje. ¿Por qué? Porque vendrá una gran lluvia. Porque viene una gran lluvia. Elías le dice: sube, come, bebe. ¿Y cómo le dice? Porque una grande lluvia una grande lluvia se oye. Pregunta: ¿estaba lloviendo? No estaba lloviendo. ¿Y cómo es que Elías oía una lluvia si no estaba lloviendo? Ni siquiera había formación en los cielos, ni siquiera había nada. Elías le dice: sube, bebe, come, porque una grande lluvia se oye. Así que mientras Elías escuchaba, Acab sube a comer y a beber. Elías sube a la cumbre del monte y se postra sobre sus rodillas y mete su rostro sobre sus rodillas y le dice al siervo: ve y mira y dime qué ves. Y fue el siervo y miró y regresó donde Elías. ¿Y qué vio? Nada. Diga conmigo: nada. ¿Y cómo es que Elías escuchaba una lluvia si no había nada? ¿Me está siguiendo? Y Elías, mientras está de rodillas con su rostro entre sus piernas, Elías no se levanta. Elías sigue postrado, con sus rodillas pegadas al suelo, con su rostro inclinado. Y esta vez le dice al siervo: ve 7 veces. ¿Cuánto? Le dice: ve 7 veces. Y el siervo va y vuelve. Y dice la palabra que a la 7ª vez, a la número 7, él le dice al siervo: veo una pequeña nube como el tamaño de la mano de un hombre. ¿Qué fue lo que vio? Una pequeña nube, chiquita, dice, como la mano de un hombre. Pero ¿y cómo era que Elías escuchaba lluvia si todavía no había lluvia? Pero cuando Elías le dijo: ve 7 veces, y él fue, dice que a la 7ª vez, él le dijo: veo una pequeña nube. Y entonces Elías, cuando el siervo le dijo que veía una pequeña nube como el tamaño de la mano de un hombre, le dijo: ve, corre y dile a Acab que se prepare, porque un torrencial de 3 años y medio o 6 meses va a caer este día. Amén. ¿Está aquí conmigo? ¿Qué nos quiere decir eso? Que hay cosas, escuche, que han estado retenidas por mucho tiempo, pero Dios las va a hacer descender así, acelerado. ¿Alguien dice amén? Hay cosas que han estado retenidas y Elías manda y le dice al siervo: dile a Acab que se prepare, porque lo que no ha pasado en 3 años y 6 meses hoy va a suceder. Y esta palabra es para ustedes que están aquí esta mañana. Lo que no ha pasado en años, llegó el tiempo, va a suceder. Yo no sé si usted lo cree, pero yo le estoy diciendo algo de parte de Dios. Lo que usted ha estado esperando por años, llegó el tiempo, va a suceder. ¿Alguien dice amén? Denle un aplauso al Señor.
usted cree esa palabra de parte de Dios, un aplauso grande al Señor. Dios lo va a sorprender. Prepárese, Dios lo va a sorprender. Todo estancamiento en tu vida hoy se va en el nombre de Jesús. Todo aquello que ha sido un obstáculo en tu casa hoy se va en el nombre de Jesús. Toda cadena que te ha estado limitando, toda atadura que ha estado deteniendo la bendición de Dios, hoy se va en el nombre de Cristo Jesús. Todo lo que ha estado deteniéndote en tu crecimiento espiritual, hoy se rompe en el nombre de Jesús. Todo aquello que ha estado deteniendo el crecimiento, el desarrollo de tu matrimonio, hoy se rompe en el nombre de Jesús. Se va de tu vida, se va de tu casa. En el nombre de Cristo Jesús. Proyectos que han estado detenidos, en el nombre de Cristo Jesús, hoy se abre camino, hoy se abre puerta, en el nombre de Jesús. Diagnósticos que han estado ahí por mucho tiempo, hoy en el nombre de Jesús va a ser revertido ese diagnóstico, por el poder de tu nombre. Alguien dice amén. Todo lo que ha estado estancado en esta nación, hermano, hoy comienza a abrirse camino. Yo lo creo en el nombre de Jesús. Lo que ha estado retenido en nuestra nación, hoy se rompe. Y sus ojos van a ver lo que no había podido ver. Lo que ha estado anhelando. Entonces dígale al que está a su lado: los próximos días son días de respuesta. Alguien dice amén. Pero créalo, hermano, agárrenlo, dígale: los próximos días son días de respuesta. Dígale acá, le dice Elías al siervo, que se prepare, porque se oye una gran lluvia. ¿A qué se refería o a qué hace referencia el apóstol Santiago cuando dice que a las 7 veces que oró Elías, 7 veces mandó a ver? Significa que Elías, escuche, por eso él decía la palabra oró fervientemente, porque fervoroso significa permanecer. Elías permaneció de rodillas las 7 veces. Elías no se levantó, no, Elías estuvo de rodillas. ¿Cuál es el problema de nosotros? Que a los 15 minutos, como no hay respuesta, nos rendimos, nos cansamos, nos levantamos. Elías estuvo de rodillas. Yo no sé cuánto recorría el chaval para ir a ver allá, pero él no se levantó. Elías, ¿qué hizo? Permaneció de rodillas. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Hasta ver respuesta de parte de Dios. ¿Alguien dice amén? Nuestra oración no debe ser una oración común. Lo que vamos a ver, lo vamos a ver si permanecemos en oración. Si no nos rendimos a los 15 minutos, el Señor no me dio respuesta, y me levanto y dejo de orar. O si ya pasó un año, el Señor no me dio respuesta. O si ya van 3 años, el Señor no me dio respuesta y dejo de orar. ¿Será que el apóstol Santiago está diciendo: ore, siga orando y no deje de orar? Porque lo que no ha pasado en muchos años, si usted se postra con sus rodillas, con su corazón, y se quebranta delante de Dios, son días de respuestas. Son días que el Señor va a acelerar. ¿Alguien dice amén? Así que Santiago dice: esa oración no funciona. Esa oración que como nada ha sucedido, entonces dejo de orar. Dice: no, eso no le va a servir. ¿Cuál es la oración que toca el corazón de Dios? Es la oración que prevalece, es la oración que permanece, es la oración que se hace apasionado, es la oración que se hace con intensidad, es la oración que está ahí y no se mueve.
hasta ver la respuesta de Dios. El apóstol Santiago está diciendo, si es una oración que te levantaste porque el Señor no ha dado respuesta, eso no sirve. Lo que él está diciendo es, no puedes dejar de orar hasta ver la respuesta de Dios. No puedes dejar de clamar hasta ver la respuesta de Dios. Esa es la oración que el Señor responde. Esa es la oración que toca el corazón, la que prevalece, la que abraza la fe, la que se agarra de lo que el Señor le ha dicho, lo cree, porque sus ojos lo verán. Alguien dice amén. La oración puede cambiar las cosas de la noche a la mañana. Fue por la oración que hubo un cambio de panorama, de sequía, de sol. Fue por la oración que pasó a un panorama de lluvia. Fue por la oración que pasó a un panorama donde estaba reverdeciendo la tierra y dando fruto. Alguien dice amén. Va a ser por la oración que vamos a ver fruto en nuestra vida, fruto en nuestros hijos, fruto en el matrimonio, fruto en la finanza, en todas las áreas de nuestra vida. Va a ser la oración lo que va a cambiar todo, pero no una oración común. Les recuerdo, tiene que ser una oración ferviente, que prevalece, que permanece, que no se rinde, que está ahí esperando hasta que Dios responda. Amén. La oración puede cambiarlo todo. ¿Qué no haría Dios si oráramos de esa manera? Yo le voy a decir algo. Y yo le conté a mi esposa anoche. Y yo le dije, me sentí como que el Señor a mí también me echó un balde de agua fría. Porque esta palabra realmente me está calando en mi corazón. O sea, el Señor a mí me habló. Me dijo, ¿qué no haría yo si tu oración no fuera una oración ferviente? O sea, el Señor a mí me está haciendo un llamado también a que mi estilo de oración sea una oración ferviente, persistente, firme, que abrace, que permanezca. Y esto puede sonar un poquito duro, pero gloria a Dios, si no fuéramos tan flojos, si no pusiéramos tantas excusas, hoy no hubiese mucha queja, hoy no hubiese muchos peros y problemas, hoy hubiese mucha alabanza. ¿Alguien dice amén? No es que el apóstol Santiago dice, los que están alegres, ¿qué van a hacer? Dice, pues los que están tristes, que busquen ira. Quiere decir que los que están orando están alegres. Y por eso lo que hay es alabanza. Dice, pero el que no tiene que buscar cómo meterse a oración. Suena un poquito fuerte, pero espero en Dios que lo reciba con mucho amor. Elías le dijo, se escucha una grande lluvia, dile que se prepare, porque una grande lluvia se oye. Diga conmigo, escuchando sin haber visto. No había ninguna lluvia, pero él estaba escuchando. ¿Qué le dijo Jesús a los discípulos? Por el famoso aquel que dijo, si no veo no creo. ¿Qué dijo él? Bienaventurado los que creyeron sin haber. Dichoso si usted cree esta palabra, aunque todavía no lo haya visto. Dichoso, bendecido, si usted sale creyendo lo que Dios va a hacer, creyendo que los cambios ya comienzan a partir de hoy, que Dios lo va a sorprender. Entonces es un llamado a que como iglesia hay que volverse a la oración, como familia hay que volverse a la oración. En la manera personal hay que volverse a ser dependientes de la oración. Hay que depender de la oración 110% o 100-500%. Pero menos no se puede. Tenemos que depender de la oración. Hay que orar en todo y por todo, dice la palabra.
Hay que inculcarle en la cabeza a nuestros niños, a nuestros jóvenes, que sin oración son presa fácil. Sin oración van a fracasar en la vida. Sin oración van a caer fácilmente ante los deseos de la carne. Tenemos que inculcarle eso a nuestros niños y a nuestra generación de jóvenes. Si no hay oración, son presa fácil del diablo. Amén. Sin oración el matrimonio puede morir. Sin oración la mucha teología dice mata. Dígale al que está a su lado, lo que no nace de la oración no produce vida. Otra vez dígale, lo que no nace de la oración no produce vida. Hermanos, sus planes pueden estar muy bien calculados, pero si no nace de la oración, eso no se va a sostener. Amén. Su matrimonio puede estar con los papeles en regla, por decirlo así, pero si no está arraigado en la oración, no se sostiene. Los hijos pueden estar en casa, pero si no están arraigados en la oración, están en peligro. Dígale al que está solo, hay que ponerse las pilas, a seguir orando y no dejar de orar. Entonces, ya para ir aterrizando, debemos entender algo. Si queremos ver lo que queremos ver, tenemos que ir ¿a dónde? A la oración. Se oye la lluvia, le dijo Elías. Una grande lluvia se oye. Pero ¿cuál lluvia? ¿Cuándo fue que vino la lluvia? ¿Cuándo fue que descendió la lluvia? Hasta después de que Elías oró. Fue hasta entonces que llovió. Vamos a ver el cumplimiento de lo que hemos creído en el corazón. Lo vamos a ver de lo que hemos creído en el corazón. Porque la oración materializa lo que usted ha creído. La oración materializa aquellos sueños, aquellos anhelos que usted ha creído en el corazón. La oración los vuelve una realidad. La oración los materializa. Hay cosas que ya Dios nos las concedió, pero si no ora, no la va a ver. Eso fue lo que hizo Elías. Elías se escuchó en oración. Él creyó y se puso a orar. ¿Y cuál fue el resultado? La lluvia se materializó. Lo que él escuchó a Dios, él lo creyó y se puso a orar. Y el producto fue que se materializó. Los cambios que necesitamos en nuestro exterior comienzan en nuestro interior, comienzan adentro y están listos para manifestarse. Dígale al que está a su lado, los cambios que tú necesitas están listos para manifestarse, pero solo lo verás a través de la oración. Hay sueños que están dentro de ti y están listos para cumplirse, pero solo los va a ver materializarse a través de la oración. Entonces la oración es una de las maneras que Dios nos da para materializar los sueños. Entonces, olvídese de los 15 minutos.
no se levante. Cuando digo no se levante, no es que va a pasar los 3 años y los 6 meses allá arrodillado. Lo que estamos diciendo es no deje de orar. Pero también literalmente también, olvídese de los 15 minutos y dele a Dios el tiempo que es necesario. Y no se levante hasta que usted sienta a Dios hablar. Y no se levante hasta que vea la respuesta de Dios.